Bana müsaade var mı? Alpler! Yol verin gitsin. Niye izin verdin Osman Bey? Bırakaydın da parçalayıp kemiklerini köpeklere ataydım. Umur Bey, babasının ettiği hatayı evladı çeksin istemedim. Otağa gelesin. Seninle konuşacaklarım vardır. Yar hisartek furaris. Kendini bu kadar kahretmezsin. Hayatında ilk defa bir işe yarayacaksın. Çıkarın. Umur Bey, sen ki akil adamsın. Böyle bir gaflete nasıl düşüp Malhun Hatun'u Tekfur Nikola'nın yanına gönderirsin? Bizim aramızda husumet olduğunu bilmez misin? Kızımı elçi olarak Togay'ı teslim etmesini söylemek için gönderdim. Umur Bey, bizi yok sayıp nasıl böyle bir iş edersin? Bunu sen mi söylersin Osman Bey? Bu vakte kadar hangi işini danıştın bize de imdi hesap sorarsın? Beni buna sen mecbur ettin Osman Bey. Eğer o toga itini bulmuş olsaydın ben bunu yapmak zorunda kalmayacaktım. Umur Bey, sana hududunu aşmayasın dedim. Lakin sen beni dinlemedin. Sana son ihtarımdır. Bir kez daha bana sormadan hareket etmeyeceksin. Kararın nedir Osman Bey? İmdi diyesin. Beyleri toplayacağım. Kararımı öyle vereceğim. Ne olmuş buna? Öldü mü acaba? Şşş! Kalk ayağa! Kalksana! Sana diyorum, kalksana!
Bunca vakit içeride kalması hayır alamet değil. Obaya varasın. Beyimize haber edesin. Pusatlarınızı teslim edin. Bizimle kaleye geliyorsunuz. Bırak kılıcını. Yoksa hepsi ölür. Bırak dedim sana! Götürün bunları! Çabuk! Bırak! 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 Malhun Hatun'u Kefer'in elinde bırakamayız Osman Bey. Tekfur'u teslim edip Malhun Hatun'u alalım derim ben. Hele Nikolay'ı deliğinden çıkaralım. Hele Malhun Hatun'un hayatta olduğunu bilelim, öğrenelim. Ve dahi Tekfur'u vermeden kurtarmanın yolunu bulur isek saldırıp alalım Osman Bey. Osman Bey, korkarım Nikola da aynı şeyi düşünecektir. Tekfur'u teslim edip Malhun Hatun'u vermek istemeyecektir. Takas meydanı can pazarı gibidir Osman Bey. Oyun içinde oyun kurmamız icap eder. Duyar mısın Umur Bey? Bu hataları düzeltmek için ben hamle edeceğim. Niyetin nedir Osman Bey? Aklından ne geçer? Umur Bey, sen bir süre daha misafirimiz olasın. Çadırında istirahat edesin. Meseleyi biz halledeceğiz. Osman Bey, istirahatın sırası mıdır? Takas meydanına ben de geleceğim. İtiraz edecek durumda değilsin. İtaat edecek durumdasın Umur Bey. Kız benim kızım. Can benim canım. Benden habersiz nasıl iş göresiniz? Nasıl iş göreceğimizi sen de belleyeceksin. Zorunlu misafirlik dostluk getirmez Osman Bey.